成为。
magic potion for love. Telling her I'm sincere and that nothing too good for her.
sometimes the tears run out my eyes. I cry. Yes, I do. Even a man can cry. Yeah, yeah. Yes, I cry. Sometimes tears I cry. I'm wishing on a star to follow where you are. I'm wishing on a dream to follow what it means. Yeah, I'm wishing on a star to follow where you are. I'm wishing on a dream to follow what it means. Yeah, and I'm wishing all the rainbows that I see. I'm wishing all the people really dream, and I'm wishing all tomorrow brings that it comes. I'm wishing all the loving we've never done. I never thought I would see a time when you would be so far away from home, so far away from me. Just think of all the moments that we have spent. I just can't let you go from me. You are there, but I didn't mean to hurt you. But I know that in the game of love, you reap what you sow. And I feel it's time we should make, baby. I feel
to follow where you are. I'm wishing on a dream to follow what it means, and I'm wishing all the rainbows that I see. I'm wishing all the people will ever be, and I'm wishing all the days to come and days to go. I'm wishing all the days of loving you. So yes, I am. I'm wishing on a star. On a star. To follow where
two, one, two. Two, one, two. Love will set us free. Dumelang, le kae? We are not late. I think. Dumelang. Hello, everyone. Oh, now I'm under pressure now. I have to speak English. Oh, kana le bua Sotho mme Jackie. It's okay. Ke tla bua Sotho. We are not late, we are delayed. We're waiting for the designers and their families. Where are they? Hi, guys. You can't just be alone. No, guys. You see what you're doing to us? We are right on time. But Bemba Mukete Habayo. Kababatla grandstand. No, you can't do this to us. Okay. I'm giving them 5 more minutes. After 5 minutes, we continue. And then after 5 minutes, we're gonna get away with them and then get the new designers right now. Tell them that, my brother, probably you know them. Tell them that if they are not here in 5 minutes, we're deleting them from the system completely. Can't deal with lateness, guys. This event is serious. Yo, guys. Let's have a Memansebo. Mufumahati. Obohali. Magajale umakatswe ke motho a motle ha o mana. E ka go ka motsheya, but because of maemo ka iphumana le picture o se bewe bordereng go ska ba kena o tsheya mafumahadi. No, guys, this is not a loving matter. You guys are late. Your guys are late. Me bomme batswadi ba di designer le bona bana lona ba retsa jwale nahana le lesiyo. It's worse. Okay, 5 more minutes.
Looking better now. Ha, Ramahul. I knew you're going to be one of the latecomers, but we understand. We do understand. Good afternoon. Man, can you be nice? How? Just be nice. Don't show people. Jalo so ane a linen ya how jale dirty linen what why born. Utoputsi. Tlasala ole mo. Now I'm fine. I've moved on. Good people. Learn design. Serious. Wow. You see your influence. Ramahul. You see your influence. Okay, good. Hey, you guys are looking beautiful. Yo, Remetse, Her Majesty to walk in. She was waiting for the boys to be all in here. Guys, you guys are powerful. Huh? You keep her waiting. Probably you'll be going around taverns and telling them that I'm the only person who made Her Majesty wait. No, we do understand, guys. Things like this do happen. Huh? Hi. You guys are beautiful. Yo. Major Kyugai. Okay. Let me go and fetch Her Majesty. We're running short of one. No, re felletse. Le ske la kwata le shab le beng ba mosebetsi. Re sa moemela. Majority rules. No ways. Yeah. All right. Set us free. As long as we believe the best is yet to come. Baby, don't you know that as long as we believe the best is yet to come. Malaba, just wait. Ka music nyane, just wait. Ha ke tlo fetwa ke batho ba AI. Somebody o re tabotse mona o entse over 6 million views ka AI. Ke batla o ilata live. Do you know how to play these things? Hey? Sure. All right. Hilili haule tata. Ke mo fa tune. We taught. Hilili haule tata. Hilili haule tata. Sotole tibaka tolo haule tata. Sotole tibaka tolo haule tata. Hilili haule tata. Hilili haule yelele sotole tibaka tolo haule yelele sotole tibaka tolo haule tata. Yere hilili haule tata. Hilili haule yelele sotole tibaka tolo haule tata. Sotole tibaka tolo haule tata. Hello, Kerry. What do you think? Do I have a reason to be poor? No. No. Wave. Hey, you got no, it will only end here. I'm not gonna go any further. No, no, I'm not interested, Chief. No. Hey, Ra, what do you think?
Hilili hauli tata, hilili hauli, hilili sotole tiwagatolo hauli, hilili soto. Can you show them? Can you just show them? Stand up. Hilili hauli tata, hilili hauli, hilili sotole tiwagatolo hauli, hilili sotole tiwagatolo hauli tata, hilili hauli tata, hilili hauli, hilili sotole tiwagatolo hauli tata, sotole tiwagatolo hauli tata, hilili hauli tata, hilili hauli, hilili sotole tiwagatolo hauli tata, hilili sotole tiwagatolo hauli. Alala, yalo, what? This is what I want. It's not how it starts, it's how it ends. Eh? Rebe sharp man hobe mnad. This kela too. Guys, you have already won. Eh? Today is not a judgment day. We are just revealing what you did. Litsuile ka re khona le tlo bitswa di maraka or number 1 ke mang. No, there's no number 1. You are all number 1s. How? We are all having fun here. Eh? No. We have to be easy. All right, Malepa, can you just give us a song while I'm going to check? I say we have got to get together, oh baby. Nana, or maybe you give us the local thing. No, man. We have wave riders of this world. We have them. There are plenty. Yay, sorry.
Magic ban stopile ne ke re o bone hey malepa o ko re hanyane ke bontshe Magic mo oh doka go bonka mo malepa o mona hai ne ke tsama mme wa Moleboheng ke ena tshwantseng a occupy this because Moleboheng o India me tlo city ya ngwana ha o ke ena all right can we all stand oh kapo ke bine pine laka Hilili hauli tata hilili hauli hilili sotole tibaga tolo hauli hilili sotole tibaga tolo hauli tata kire hilili hauli tata hilili hauli hilili sotole tibaga tolo hauli hilili sotole tibaga tolo. All right, we can be seated. Yeah, nigga, what I want to sharp now. Like I said earlier on that guys, Her Majesty has been long here. Now that you are all here, we can start. I think on your behalf, May, we are so sorry. Bana ke bana hlemme o ba utlwele. Re a leboha. By the way, re a qala jwale. Good afternoon, good people. Na lebitso la ka ke Palomo Kwailane. Ke ntate wa Mosotho. Ha ke bona batho haholo thakatsaka ke re ke le ka ka lenya thedi sihlela monna Mosiphidi monna ka ba hloko khomantsa phela ho ya ba ifumane tsa bo moshimane a dijo ha o di ja o di sie masapo bana mohlaholang o tla di batla phirimana a morene shwalane ha e tshwara re ba bolae ke tshwatla mogudu wa bosiu palo motho wa bosiu wa mathiso tla bo mathiso le bo nkgonwao le ka yela magwele ga wa thapo ga wa re sa le mmoho ditshepetsa ja mmate re fihla ngwalwa di dileng ngwane se ke fu ya tswa thiba di khomupering e tsho se ngangata ya ga fihla makele ke tlapakeng tsa makele ke tla le manga o ntsa molahlisa bophelo go thotse moya setopo moya o so fedile monongwa ha di jile ntate ka hloka balai jwale se qetella se bile ke lawal ke bashanyana ke a lebo che I was just doing that for those who doubt hore indeed yes I am. Thank you so much. Renale mekgwanyana e fapaneng re le batho where re suthufatsa dintho. Today we have the likes of Mutimposo where it was meeting post agere jwale haibe rena le mantsunyana no mangatanyana e lore re iphumana re suthufaditse dintho le batho re ba fetola re ba suthufatsa Major Kalas bizola ke Major Kiso ga mo change ke Major Kalas ke kopa go tlhehlemme o tlo go jwetsa hore indeed re ka qala o fasitse dintja tsa o tsa thaba bosiu mona tlo hlemme tlo Chetla later on be ke o kopa go tloetsa ditolobonya but for now just to read the show how ka bua se go Mike o no tlo tima Dumelang bomme le bontate isa odimo ka ba e batla hore ke bue se go ehlile a e batla ke bue se go dumelang mofumahadi. We welcome you, guests. Kunde de palo, you rata home pizza and put me on the spot. Kaba ho bane batho ba batla ho bona hore ehlile ha ke AI. Hore ehlile ke bua Sesotho. Ha ke Poppy. Kannete ke kopa hore mokete o qale and all formalities ha re tsweleng pele. Ha ke re le monate. Le thabile
Le tswa hole. Le tswa haufi. Ke kopa re enjoying he. Re lebohile. Hello. Ke hopola last mona ausi mongata uwe. Che ona nwele. A ba re hey. Jwetsa mosadi eno wa lekgowa. Ke bona moshema. Ausi ona hlaphoelwe same time. Ara mmewe ha re hlomphaneng hle. Ha re hlomphaneng. Okay. Ladies and gentlemen, this evening we are celebrating the 2026 YBD, the Young Basotho Designers Collection. Re motlotlo re le aranda hore ebe once again for the third time we are here and we going forward. Guys, all you have to do after this is to make sure that your story is sold out there, your story is understood, because of one of the criteria that we use, we listen to the story behind the blanket, not just the design. Other than that, what goes down is just the design, but we look into the story behind the design. Go out there to market your blanket. I can just tell you for free now that in December, I was sitting there broke as broke. And then I saw the young man getting a check of over 120,000. One of you, after designing a beautiful blanket that's sold. So I'm saying there's money into this. Take this as business. Don't just do the blanket and then throw it away to Aranda. We have got so much to market out there, guys. So it's up to you to go out there and then make money out of these beautiful designs. Re a leboha, we're not gonna waste time. We are ready for our first design, ke setso. Yona e entswe ke ntate Teboho Hlehlethe. Ke Hlehlethe kapo ke Hlehlethe. Ke a leboha mongaka ntate Teboho ke ena enwana. Ke a leboha o ka dula fatshe. Pokello ya boqapi ba batjha ba Basotho ke leano la Renda Textile Mills le thehetsweng ho tshehetsa le ho fa batjha monyetla wa ho bontsha bokgoni, boqapi le ditalenta tsa bona. Moralo ona o ba fa monyetla wa hore ba hlahise meralo ya dikobo e ketekang lefa, boitsebo le dipale tsa Basotho ka ho kopanya meetlo le boqapi ba sejwalejwale. Renda e kenya letsoho polokehong le ntshetsopeleng ya lefa la kobo ya Mosotho bakeng sa moloko wa kajeno le o tlang. Aha. Le ntate Malepa go ipheta hape ba utlwa hantle. Ke bone ka ihlila ba utlwa wa tseba. Pokello ya boqapi ba batjha ba Basotho ke leano la Renda Textile Mills le thehetsweng ho tshehetsa le ho fa batjha monyetla wa ho bontsha bokgoni, boqapi le ditalenta tsa bona. Moralo ona o ba fa monyetla wa hore ba hlahise meralo ya dikobo e ketekang lefa, boitsebo le dipale tsa Basotho ka ho kopanya meetlo le boqapi ba sejwalejwale. Renda e kenya letsoho polokehong le ntshetsopeleng ya lefa la kobo ya Mosotho bakeng sa moloko wa kajeno le o tlang. Setso ke kobo e ketekang lefa la Basotho. Ho itseba Poet ya rona tlo hona le motho mona a itseng yena o kotsi. E ka re dikobo tsena ka qala ho tloa khoneng ya left a ile tswa khoneng ya right. Ha re mo pele matsoho.
wa ntlhobodisa. Setso ke kobo e ketekang lefa la Basotho, ho itseba le bophelo. E bontsha sena ka matshwao a fapaneng. Bohareng ba yona ho na le sebopeho sa kgutlotharo se emetseng ntlo. Sona se susumeditswe ke qhobosheane ya Thabaqilwane e amanang haholo le Morena Moshweshwe wa pele. Hodima yona ho tlakilwe ka disebediswa tsa bohlokwa nalaneng ya Basotho, jwalo ka koto, lerithwana le mekgabiso e neng e sebediswa haholo ha ho kgabiswa maka. Ka kakaretso, setso ha se kobo fela e fanang ka mofuthu, ke pale ya bophelo ba Basotho e bontshang nalane, mekgwa le meetlo ya Basotho. It's not working. 1, 2. A question came to me when I was introduced to this blanket called Setso. So I had to be a poet and get it right. Who are you? What are you? What makes you you? You are shaped through legacies of hands that create the past and the future and allow it to exist. You are what Tababusibu is. You dwell in resilience and strength. You are what Malizunyani Falls is, the grandeur of you when it floats and releases its tension only to show its beauty. You are water that flows in the veins that allows you to be yourself. In the creativity of your own skin, I ask again, who are you? What are you? What are you standing for? You are embraced in the full grandeur of yourself. See, you are exactly what Tabanadi Mele is. You stand erect like Tabanadi Mele. You are beauty. You are blessed. You are black. You are a Mosotho and you stand proud of yourself. You are the rich embodiment of Seshwe Shwe. You are beautiful and you are proud of yourself, standing in awe. Thank you. Wow. Wow. Re tla bona he di model tsa rona ba re bontsha kobo ya setso. Music as they go. Se emetseng ntlo. Sona se susumeditswe ke qhobosheane ya Thabaqilwane. No, e amanang haholo le Malepa, let the models just show all these beauties again. nalaneng ya Basotho, jwalo ka koto, lerithwana le mekgabiso e neng Aha. Out of music ya ntse ba hata mono ba tla wela mona le wena o batla ho etsana. Wow, ha re mo pele matsoho. Ntate Teboho, stand up. Ke ena monga kubena he eno. Wow, what a beauty. Also, what I always advise people to do, baka o jisa ka madaisi di models in. Hape re koba ha o jolo ka le khomosha batho ba se ba itshaba emon. Right, ta re mo pele matsoho. Re a leboha. We move into the next one. Kubo ya rona ya bobedi,
seroki sa rona se atamele ke kubo ya bohlokwa kubo ya rona ke bohlokwa Ntate Malepa Bohlokwa. Kobo ya bohlokwa e na le lebitso le bonahalang ka lebonolo, empa le bolela ho boloka, ho sireletsa le ho ananela dintho tsa bohlokwa. Ditaba tsena di bonahala haholo ha di behilwe hodima kobo, hobane e fana ka mofuthu, tshireletso le matshediso. Hodima yona ho na le matshwao a kang taemane, letshwao la lelapa la borena, mokorotlo le thaba ya qilwane, hammoho le dikarolo tse ding tse bontshang fashion ya sejwalejwale. Bohlokwa ke pontsho ya ho boloka, ho sireletsa setso le boitsebo. Wow, hanyane fela. Hona le ntho ke batlang pele re tswela pele mo. Hey, ke lebetse. Okay. Hey. You know, as you grow, mon le mona le ntho hae. Ha marua teng so to hai. Mo fem flisi ha ntho ela ha e tsuile. Jale ya ka ke bafana bana. Ya ke tsebe ba nthakatsa ka gona o. E mo wena ha botswa gore o tseba mpho o sa khwehlela o sotho ntho ha e tsuile ntho ha e tsoa fela ha le matjaleng. Chief o no batla mhlomong hore fela hanyane fela. Oh ke a leboa ntate motsamaisi wa dipisano. Ke kopa hle o ntumelle ke se ka ya ditumedisong tse se di entswe ke mpe fela ke re protocol observed, empe ha di tshulo jwalo ke hlomphile batho bohle ba teng ka kwano. Mabitso a ka felletseng ke Tebo Thomas Hlehlete, ke mohlankana wa kwana Modimposo kwana Naledi. Ha ke na le ditaba tse ngata tseo, ke mpa fela ke leboha haholo, ke leboha Aranda haholo ka hore fa monyetla ona wa hore le rona re le Basotho re hlaise ditalenta tsa rona, because hana jwale hangata ho feta hanyenyana dinaheng tse ding tse ka ntle batho ba ja ka talenta tsa bona. So it's such an honor ha Aranda le rona e re file monyetla o jwalo wa hore re hlaise ditalenta tsa rona. Jwale ka hodimo ho tsohle hape ke leboha ntate Modimo haholo, because ntate Modimo ke yena mophethahatsi wa dintho tsohle. Rona re le batho re ka rera fela, but mophethahatsi ke ntate Modimo. Ke leboha haholo le batho bohle ba nsupportileng leetong lena la ka la ho designer. Ke leboha haholo, ke a leboha. Microphone una lo bale a big problem. I remember a soccer player yengwe by for opportunity to rally boy. Are thanks to my wife back home and my girlfriend. Sorry, it was too late. It was gone. So yeah, our next ke bohlokwa yona e entswe ke mongateng e ka re hayo mona. Na o tentše moleboheng hayo fela re tla utlwa ditaba tsa moleboheng a ke re technology teng re tla molata India kwana o ko mbapalle taba tsa moleboheng mono ha poet ya rona ntse itukisetsa ho atamela kwana. Bohlokwa. Kobo ya bohlokwa e na le lebitso le bonahalang ka lebonolo, empa le bolela ho boloka, ho sireletsa le ho ananela dintho tsa bohlokwa. Ditaba tsena di bonahala haholo ha di behilwe hodima kobo, hobane e fana ka mofuthu, tshireletso le matshediso. Hodima yona ho na le matshwao a kang taemane, letshwao la lelapa la borena, mokorotlo le thaba ya qilwane, hammoho le dikarolo tse ding tse bontshang fashion ya sejwalejwale. Bohlokwa ke pontsho ya ho boloka, ho sireletsa setso le boitsebo. A re utlwe ntate. Ke
Teboho wa Seroki. E tshwara DJ. E ka re go ka pia ngwana noi. Ka pia ngwana noi. Ke lorile ke ja bosekana. Ke lorile ke ja bosekana. E sharp the DJ. Demo kakana thuta sentshole senti ka metse ke tla budukana wenke o batla pizza ntate le monsana ke o fuma ke ka tsele le saballa ka maotlo le ditshoko wa ipaka ke tapako ya twa se po bona mo kana le tsi ya twa samana wa fora le baka kona ka maseu ya o ka mela jola boholo jola ba temo talo feta matekwana o ka botsa khayane mutla yena tshadile o yalla tsedi mangwane mohatsa ka ngwane bula le tla bua le wetsa beso ke aganda ke masia siane matloka le belo aganda le go tse bohlokwa ke shadile ka sa etse ke go tse mokoto le hetelaka ke la pa go beso belo ha se go bofela ke le fala setšhaba ke bohlokwa go bo le hile ka se ridisa le soto go le tla ngotlo le ka lerato mebala ya teng e takana le yana ke tsatsi di tabeng tsa malodi mo mabu a ka dikgogo mo meya ba hololo e ntseng e pedana le ya setšhaba e je re di diamond tsa letsheng mahuong a kganyang jalo dinaledi e hopotsa bohle gore diamond e kgolo ke mosotho ya ratana ha ya habo e je re metsi a senku diba tse sa feleng tsa bophelo a phalla ono tsa Afrika a go dela lefatshe gore Lesotho ke mohlodi wa bophelo e je re magulo a matadi dikgomo dinkulu dipere le go le ba hololo ba ile mashwa ba le sireletsa ka mefufutso ke se hopotso sa tlaputsa moshosho morena e moholo motho ya botlana bo setšhaba morena wa rona a kopanya melemo e fapaneng a ruta go matla a magolo ke kgojo le gato le bongwe e tsere mogimo le mokoroto modi wa lesebala le no moqakwa modisa thabeng le pina e sa feleng ya Basotho mebala a se megabiso fela ke letshwao la botšhaba ke botala ba magulo ke boputso ba metsi ke bosweu ba kgotso ke botho ba bogolo go phedisang yang ka pesang gape le mofuthu fela o apara nalane o apara boitshwaro o apara boikarabelo ba o sireletsa lefala Lesotho ga se kobo fela ke sefela sa mapuo a tlhago ke lentswe la baholoholo ke seriti sa setšhaba ke moya wa Basotho ke bohlokwa ke kobo e hopotsang gore leruo la Lesotho ga le felle ka diamane kapa metsing le fumana dithabeng tsa lona setsong sa lona bongweng ba batho le rato la naga ya bona ke bohlokwa ba ka jeno ba hosane ba ka o sa feleng ke Lesotho lefa le sa feleng. Wow. A re boneng he kubena hore na kubena e jwang. Halala, ke kopa o bapale pina mo malepare ba bona. Ba batla o hanta ka pina. Ha. Ai khona. Malepa, ai wena uthi usuku vela walahlela. Yes. Shapele matsoho ke bohlokwa me wa bohlokwa me wa moleboheng ka kubo ya bohlokwa ne ke kopa otle Pulane atamela o tlo re fa performance me ke kopa otle hle motswadi wa go potela ka mana mme wena o ka se tsile mona ka o bona hore o so fihlile mane me lo re bana ba tsa le hae ka re tsa rona se di le ready. Social development is busy ka rona. Yo. Me pales. Ha so bele ntwa hao. Tlomme nna ntwa ka ki. Fela ke itebala.
bomme le bontate ke a le dumedisa letsatsing la kajeno. Nna ke Mme Mathabo Mahe. Moleboheng Rosemary Mahe ke moradi wa ka, my only child. Ke romile ke yena letsatsing la kajeno. O na le molaetsa mona o wa o ngotseng. A ngolla a kopa kapo ho leboha a randa hore be mo file monyetla ona ke o ngotse ka senkgwetše. Ke tla leka hore ke bue taba tsena tsa hae tsa sekgowa. O ngotse tjena o simoleboheng wa Mosia a re, greetings to everyone. It is with my sincere honor to thank the Aranda Young Basotho Designer Program for giving me the platform to showcase my blanket design at this prestigious event. Though I'm not present due to completing studies abroad, I'm truly honored and grateful to be part of this wonderful program. An opportunity so great that in my wildest dream did I believe I would achieve. It inspires me to continue creating with passion and dedication. And I thank you, my lovely mother, for pushing me into entering this program and making this memorable experience possible. I wish you all a continued success, and I look forward to many more opportunities to grow together with Aranda. Thank you, Moleboheng Rosemary Mahe. Ke bua ka Mosia Motobatsi. Motho wa Mantsha Thebedi Ome. Di se nna di omela mokgwabatlong. Motho a lebaja le nkwanyane. Ka tsela mamoretsana. Ka tsela mamosia. Hala la tshele. Hala la Mosia. Hona le ntho o lebetse moya o hlaha kae? Moya o hlaha, okay. Moya o hlaha pakeng Congo pakeng tsa Mafika. A hitshele. Ke re a leboa. Yo. Bafanas le mathate le tlamehile le lobola ka sekgowa. La utlwa family ena hore e kotsi. Right, ne ke kopa ausi ko re fe lehlaso he ka hore jwale se re le settled. Ke a le dumedisa kaofela. Lebitso la ka ke Pulane Maphate. Ke kopa re bine sefela sena ha mmoho ke nahana re a setseng. We are tametse ho and
Hey, yang hopotsa hore ha o sa le ho kae mo motho a yang. Hey, pina tsena di hlokahale ka nako nngwe mana ha re le menateng. Le a re hopotsa hore re ka nna ga sepela. Re a leboha re mo pele matsoho. Ya, ke kopa batho ba kenetseng competition ya Aranda hore ebe ba ka mona, ke kopa ke le eme ke le bona. Wow, le felletse ba winne ke bitia ba wina ka potsa ba le bofumadi. Right, le batle re a leboa le a re latela. Ke batla ho fa e mong wa lona kobo. Ke batla ho fa e mong wa lona kobo. Ke mang ho lona mo a itshepang? Phamise matsoho ke bona. A itshepang. Wa itshepa young man? Come, o bua sekgowa o tlo mo utlwa. Tokwa. Come up. Hona le kobo e entsweng e bitswa hana bitswa mepalesa ya marena Chabana sa Kgomo for 200 years. Beautiful blanket. Mona moreleng ke Thaba Bosiu, ke mogorong wa khotla wa morena Moshweshwe. O tseba Sesotho akere? All right. Potso ya ka e simple. Morena Letsie o nana le bara le baradi. Mokhatshane eleng ntate moholo o nana le bara le baradi. Ntata bara wa Letsie ke mang? Mokhatshane. Thank you, Tsama. All right. Me bana balona. Maybe e batla ke botse mme wa Lekgowa. Who is the father to Letsie's sons? All right, no. I give a swear. I get deal agabo. All right. Ya fita fela jolo kubo. Ya fita fela jolo ka kubo. Areng kuwela telang. Ke kubo ya rona ya silelekela ileng kubene ki ya pereng. Tlhomong ke tla fana ka yona after, but hey, it is what it is. Yeah, a re utlwe ditaba tsa silelekela. Silelekela. Kobo ya silelekela e theilwe hodima mmino. Lebitso la yona le bua ka morethetho, modumo le go itlhalosa. Bohareng ba yona ho na le moroba o bontshang ho otla ha pele. Puisano le moetlo o kopantswe le mela ya modumo e bontshang kutlwano le maikutlo a phallang. E boetse e na le mmapa wa Lesotho le mokgoro.
bontsha bongwe le boitshepo ba Mosotho. Sena se bontsha hore mmino o kopana batho ka ntle le ka hare ho naha. Ntho e nngwe le e nngwe e kgethilwe ka hloko ho bontsha morethetho, lefa la rona le bongwe ba batho. Wow. Ka ha se re o tlile performance. Oh, wa ipheta. Hai ka mpa ba se se feel. Okay, tlo. Right. Asilita bakacheno le hakilemo etsaribe ka tseba ne ke kopare bin ke kopare kalla yona re bin haletse e bonala re tloetseng Asilita bakacheno le hakilemo etsaribe ke tlamo hela Jesu o sa etlaho nakanete o phakise
ena na wa e bona hore a le bina ka nkane hantle ha le bana ho thu phakise ha o etsahalang bana la tseba o so feta 50 years o sona lo ipotsa dipotso tse ngata o tlo o ntso go phakise o tlo latwa nna ke so be ready ha ke e bine no ke kopa can you show our blanket yo phakise o morena kapo bana se re shola ko re mme ke le santa bana ha senna se matshwao a thata se tshekwa ka ke pipakeng tsa mafika le madwe phelo ga bona gaola bolatlhela la ke sentse ke matha ke baleya ga manse di modimo a dikgomo le batho itse tlo ga e tlolo ke mogalo senke ke le se mogalo e ka gona o ya ntshita maobane maobanyana ke bone hantle phelo ga bo batle difelofelwana phelo bolatlhela la ga ke sentse ke bitsa kgaola ke tsogabe ke tlhatswa le kreiva ke mo nna ke fitlhile ke mo matsapa go ba monna Chapele matsoho watsa pina e kona ke mamelang hantle ke utlwile ka Valentine au se no ntsa o mana ha o ka present fela hore ke Valentine o rekele something o so bina pina e hey banna re imetswe man okay okay di modelara ho thwe di modelara le fihla mona le eme center le eme dipasha ba kgona le frame hantle ho banne ba batla hore batho ba bone dikopo tse ntle tsena ne ke kopa morapedi ke bise atle wow ska go beya emella se dikgomo bomme le bontate ke a le dumedisa mme ke boetse hape ke kopa ho adima ditumediso tse sentse di entswe ha o le mohlankana o le monyenyane o na le dipotso e ka sehlohong ko rena o tla fihlella le wena will you make it bophelong o tlo etsang hore o fihle moo mme ke kopa ho nka monyetla ona ka o leboha ka sehlohlolong ntate Modimo mopi wa rona ya mahodimong ha ene se ka yena nka be re se mona tsatsing lena ke kopa ho nka monyetla ona ka o leboha Aranda for this amazing opportunity to turn us into the light that we already are but have not realized ourselves. Re kopa monyetla ebe ha re ifumane tsatsing lena kuona ka Aranda mme re a leboha ka taba ena ke kopa ho leboha lelapa la Hakebise mme wa ka ntate wa ka le entse ba hlabane le re hodisitse re mona ka lona ha ga dintho tsohle ke kopa ho leboha Basotho ba haeso we are a small nation re na le monyetla wa ho haha lo hola ha re tshwane le ba se ba le pejana o se ke wa ukwa bohloko ha o itsheba hore na o hokae mo leng hona teng o etseditse hore o hatele pejana
mme ke kopa hore re mamelle re le Lesotho re le Basotho re le Aranda re le di-designera mme hosane re tla putswa mme ka tsela eo re kekeng ra nahana ka teng. Ke a leboha. Re a leboha. Wow. Yeah, no. The next step kore unge pulpit son. You can make a good pastor. Utswere chaya. Ke batla ho fana ka kobena man. Ke batla ho fana ka kobena. Le hlotse ke simple question. Simple question. Le batla ke pheta pe putseo. Se le jwetsa. Right, ke na le ke biti ke kopa go tle. Ke biti ke is a hiker. And then how come mona sa tsama mola ke biti o bo go mo etsisa utlo kgatetse o bona tsama phutile matso o go a phuta utlo le boima ke biti tlokwa ke batla o fa ko because you're doing a good job for actually keeping Her Majesty fit. Maybe people do not know hore ko wena actually a leader fela ha ko fi fela hala a ke le mo ntso win wena ke tlo botsa e simple o ska tshwana le bana be lo re ka nnete ha o thwe o bane batho ba holo ha o ruta sekolo sa bosibo o tlameile o ba rute ka mehlala e ba etsebang hore ntate ke biti ha o rekile di biri tse 5 o dinwa ka ofela ho sala utlwa motho a ke fehle a ke blackout so ke re wena ha e ka re hantse re walk ka bo re matha wa bo fihla o feta number 2 o number man Ke feta number man a ke re ntse re tla re walk ka bo ntse re tla re matha o bo fihla wena o hlamra o bo fihla o feta number 2 o number man ke number 1 ke go o za mo di lava tsiska no man motho a moholo o entse phoso all right la tseba ka ha ke biti ke batla ho mo fella hore he is keeping Her Majesty fit ke a o zama ha wa e wina ko o zamme yes fela ka nnete Her Majesty wa bona o tla le mala o etellwa ke motho a tje Her Majesty o tla re le maletsa Her Majesty mona no ntse ke re o go ha o feta na how okay hai mo pele matso go fela o thotse kobo hai okay okay kubela telang ke Lesira I'm defeated mme o no bone bana ba hao Lesira kobo ya Lesira e susumeditswe ke mosebetsi wa boqapi ba ditshwantsho le bongodi ba dipina ha mmoho le ditlwaelo tsa Basotho tse metseng metso dipineng le mekgweng ya lebollo e bua ka seaparo sa banana ba lebollo le mohopolo wa hore lekunutu ke matla hobane batho ba keke ba senya seo ba sa se tsebeng. Lesira ke sekwaelo sa sefahleho se entsweng ka jwang se aparwang ke bale ke letshwao la tshireletso boikokobetso paballo ya bokamoso le tlhokomelo ya boitsebahatso ba setso haholo nakong ena eo mekgwa ya lebollo e seng e fokotsehile dibakeng tse ngata ditoropong ka hona Lesira e ba sehopotso sa bohlokwa ba o sireletsa le ho boloka lefa lena hore le nne le tswele pele e etseditswe banna le basadi ka ho lekana e le hore hopotsa hore paballo ya lefa la Basotho ke boikarabello ba rona bohle. O hela itlamela yena wa iketsetsa ke kopa o tle Lenny K tlo Jenny o hela itlamela ha batle point ke artist a re mo pele matsora a re mo supporting DJ iyotle
Mr. Skill. lebitso la pinela e bitswa lesira ke lebitso la kobo yaka Thank you so much. Ka nnete ke leboha haholo ha ke motho a buang haholo tjhe empa ke bontsha mosebetsi wa ka music drawings le kobo ke ena sentse e bua le rona itse ha ke nahana fela ka nahana hore na okay kobo e etsang hore ne ba hotla protection na kwene ke bona post ya Aranda ka 2024 so ka be ke nahana nka e kopanya jwang le culture ya rona ina le body tema hape ntle taba lesira ke leboha holo fela ka nete Aranda le batho bohle ba isa le bantse ba re tsheditse ke a leboha wa tseba ke rata the way o kgona ho bala the room ha ine le king kana king short and shades o ka boentse le rata le ding ka ha mme o teng mona no ye good nice good very good nna ke rata bana ba hlompha ha re mo pele matsoho kutla bila ke batla ho fana ka kobena bontate le mfeitsi man ke kopa mme a katle kwane ke mo fele sira ho bo mme bana ba winnenhle ke ba khothatsa ha wena o sebetsa TV ga wa win oh kwena winne tlo
la o ka ba o ka re o sono ke tlo o botsa come tlo re go hula ehe ya ke re le a tseba hore ntse re celebrate also birthday ya mme re celebrate selemo sena kaofela wa tseba mabitso a haena ke mang ke mema Dieo ke kopa mphe motsotso ke ya ga oh no ku mametse mema Mohato asena ke mema Senate Mohato Seiso. okay yeah no that's very good ne ke ya hona mono I mean hona motho a tsa tsebe lebitso la hae bana ba hae ba ba kae ba bararo okay ba bararo ke a se Senate ke a Butitholo ke a Smaseiso. wow a ke rone pile e tla ba ke mmatla ore ba bararo una o kitse ha ke a re ka tlhatlhamano ke itse fela ba ba kae e ya ka nnete a go mo batla ntho a senang yona o batla kapo red and white halala a re mo pele matso wow ho monate ba kwano ya nne le hopola hore mme wa celebrate selemo sena kaofela re tlo mo celebrate akere ya re no qetella ona jwale ke tlo fana ka dikobo for that reason ya hore re ntse re mo celebrate akere re na le kobo e latelang ya Siilatsatsi kobo ena e bua ka ngwanana wa Tshomong ya hlahang paleng ya Sesotho eo baholo ba neng ba e phetela bana bosiu pele ba robala e bua ka pale ya morwetsana ya neng a le motle a hlahile ka mohlolo o ne a ena le na le diphatleng ho thwe o ne a laetse ka thata ho setsele ka ntle ha ile motshehare empa ka lebaka la ho susumetswa ke lerato a roba molao oo ya ba mohlolo o ileng wa mo bopa wa mo fetohela le ha o le jwalo ba le yena ha e felle ka tahleho ka ha qetellong ya yona a tsosoloswa ka sehlabelo Seroki santse se itukisa Seroki ku bitsitse hona di mic mo One, two. Di mic tsene ya sebetsa mona o go eme ka 1 2 Okay. Nthole mahloko le maimaki ngwetse ba re motho wa pelo wa habo lerato wa habo tsentle di momotela tsentle tsa o isa motho leratong ngwana pelo ya setsoha le maobane monong wa hao nketa le tong hoba o botle ba dithaba tsa maloti le kgethe ya o kgethe ya teng ka makgethe e tse yo taba ha se le kunutu gatola ho le a hohela ka re sehuku ke motsholo kwa ke mamela sa o sekupu e ka go tsetswe ka phupu e shape DJ hare yalla mosakeng moratua ntumelle ke tebelo la bodimo maikutlo hoba wena wa boheka re o letsatsi ha le tshaba e kare o silatsa tse bo sena le thumong a go nka ke ka dikako tsa molomo wa hao hoba la ho le rato le a hlabo se a hoina le magheya o motle e kare o letsatsi ha le tshaba o mo setsa re mo tla tshwana hadi ba le tse tia tlabeng tsa Lesotho mmala wa teng o khanya jalo ka mafubi o je ka lerato khotso le seriti ke a petso ke botle ba mo setsana ya bonolo ya mose ya bleaching posesele hai e khanya sa letsatsi mantswe ya hai ke pula e le setsang dipeng dipala di bogomela ka tlhompho
dilonyana di bobela dithoko le mayadithaba e mo aka ka bonolo gobane ke mosetsana wa ditshomong ga a bua gore ditshwantsho tsa ka di phetanalane ya lerato le sa feleng mebala ya ka e gopotsa setšhaba botlhokwa bo moetlo le botho ya nkaparang o ba le seriti o apara mosa le tlhompho jalo ka seletsatsi wa ditshomong ya kganyang ntle le boikakaso ga se kobo fela ke sefela sa basotho ke lefa la bondata rona le tla phatsima melokong e tlang seletsatsi o ya phela ke motlhala wa botle ba nnete botle bo tswalwang ka pelo e hlwekileng bo sa feleng jalo ka letsatsi la isao ntete tsa nkupusele ke a tsamaya ke a ola boela kgetsing molaotsi e go olaola mofutsana a seke meyogo selepebo la selateng o ratile e o rata go podutshwane fele ka sokaneng gutla ka patlelong ba tshwana ba ratisa tla bona puo sere yalla mohlakeng moratua ntumelele ke tebelo wena bodibeng mo maikutlo goba wena wa bohea ka re o letsatsi ga letšhaba e ka re o sila tsatsi bo sena ditshomong a ko nkake ka dikako tsa molomo wa gago goba la gago lerato le a tlhabosea go ena le magea o botle e ka re o letsatsi ga letšhaba o mosetsane mo tle tshwanagadi bana tse thunya dithabeng tsa lesotho mmala wa teng o kganya jalo ka mafubi o jeka lerato kgotso le seriti ke apesitswe ke botle ba mosetsana ya bonolo ya mose ya pelo e tshweu pososelo ya gae e kganya sa letsatsi mantswe ya gae ke pula e nosetsang dipedi dipala tsa di mogomela ka tlhompho dilonyana di bobela dithoko le mayadithaba e mo aka ka bonolo gobane ke mosetsana wa ditshomong ga a bua gore ditshwantsho tsa ka di phetanalane ya lerato le sa feleng mebala ya ka e gopotsa setšhaba botlhokwa bo moetlo le botho ya nkaparang o ba le seriti o apara mosa le tlhompho jalo ka seletsatsi wa ditshomong ya kganyang ntle le boikakaso ga se kobo fela ke sefela sa basotho ke lefa la bondata rona le tla phatsima melokong e tlang seletsatsi o ya phela ke motlhala wa botle ba nnete botle bo tswalwang ka pelo e hlwekileng bo sa feleng jalo ka letsatsi la isao re a leboa a re mo pele matsogo lerato re kopa otlhe ai se le palama sepanzola e yang ka kwana no ha o jale se le mbontsha gore ke tsofetse ha hei ka fela ke bana ba ke a le dumedisa basotho ba heso bomme le bontate yo leeto la bophelo le boima batswadi ba ka leeto la bophelo le boima bomme le bontate yeo a eme le lona tatsi lena la kajeno ka pele ho lona ke Lerato Masao bomme le bontate ke tletse ka thabo ke rata ho leboha Aranda ka monyatlo o re fileng ona goba ga se ka botlhale ba rona ke ka lebaka fela mogau wa modimo gore be re teng kwano bomme ke rata go leboha motswadi wa ka motho a ntswetseng ke tletse ka thabo ke nyaka letse bomme ga ke na ditaba ka nnete ga ke na ditaba ka nnete ke thabile haholo ke thabile haholo batswadi ba ka ke rata go leboha abuti wa ka abuti Pulo Kojwana motho a inspirileng ka gare go design go ya ne se kena ke be ke se monanang batswadi ba ka ke rata go leboha a rande ka monyako o re fileng ona ke leboha le bamphato wa ka batswadi ba ka ke rata le go lakaletsa ba bagolo le go nna le ba banyane gore ba se pate ditalente tsa bona goba bophelo ke lebidi ka nnete batswadi ka nnete batswadi ba ka bophelo ke lebidi goba tsatsi lena tla be e mong o sane tla ba wena mme ke rata go leboa ke a leboa batswadi yeah no ska tsamaya I like how positive you are wa tsa batho ba bangata ba sebedisa ba ikhaula ya o ntshe lephelo ke lebidi only kana kwa mathata wena o bua re lephelo ke lebidi hobane today o shapo go sane tlabele mo ngakere
Maga o sound e ka re monna o na le texting yana o ila e thola e se monate man. Bomme bophelo bona bo boima o mpa fela o tshaba mme ke a bona o batla o furalla ha o betere o mponyo tse ditaba tsa go ka le kunutu mona hore o entseng ngwana no o le monyane a ka bophelo tse bo le boima bomme ka age e mona ke mangolo wa piano a mphe beat mo motho e ka ra ka repa o e ka re o shota ka beat mona o ka repa wa tseba do you know no malepa ke kopa go mfe dancing music mo icon motho ena a re a mo fa ntho wa hae eno monna ha ona hore ngwana ka ko go so bona go o mathateng o go mfe music o jaifelwa mo mfe mapiano mo talent e ke a ibona there's a talent here we can't there's no way ko re motswere ga emeng ka ile nngwe wa haneya man motho ena o tseba o jaifa ha re emable na ke mapiano dikopi tse guys Well done. Yeah, what? iPhone, yeah, no. I told you. I see it from far. There's no way. There's no way. Well done, my boy. Well done. Kiman takanyana haikamo. Takanyana haikimangamo. Ha. Go kwa ai le ena ka go bophelo bo boima ke ba tatakanyana ha ema ke le bone ke tla ichuzetsa wena o sohlotsa ai tshela la perikuwe ka le baholo e ke le nthuseng o sheba takanyana ke batla mo fa go boya thaka hae go e mona o shebisise ha ntsa tla tje le tla imelwa mmoho yo hey ka ntwe ngwana o tsietsane fela hore re mo tsieditse re mo etseditse bophelo bo be thata jwale ha kgone o lokolowa man well done boy hello Chausi ka go bo si bana ba fatlhego tsa bana fela ba le bagolo o thaka ngwaneu ai kona nnete a etsiwe hleng o le a tshaba guys ha o thaka ngwane no ai ba o sutlin theowambe ne no ke a le tloela ai re tlo a ke re bjale ne ke re ka hantse le utlwa hore ntwana ka ya ngongoreha ne ke re e tlebe se e sheba hore ke nna monga kobo okay tjhe ha le hana mme mantshaba wa bona kobe entle kobe let's go guys the other year many years ago mme mantshebo ula wina kobo ha e ka ba ke a guess a ke re ntse re celebrate 50th mme mantshebo na dikobo tse ka ya hao what count how nana di kae ne ke re ke a mo ekeletsa re ke tloele he o tsho di ngata no kobo ke ena ke tlo fana ka yona at the later stage but le a ntlola o kotle tlo ina sentse ke mmona ke ane neng ka tlelaseng a dula morao ya ha botswa hore ha ona le makonya mararo
ja kaofela ho salang ha re mafura o sharp ke tlo botsa potso e le nngwe fela e simple wa mo tseba mme a kere mme Masnati ke mofumadi wa naha efeng he bana re a ba kgoka bana he bophelo bo thata okay nka sharp hai a ke na mantswe mme bana ba hao yeah well yeah jwale re hatela pele jwale re a kubonya rona ya leruo ha re utlwe ditaba tsa leruo Leruo kubo ena e keteka bonngwe bo ikgethang ba setjhaba sa Basotho ka tshebediso ya setshwantsho sa kgomo. Ho Basotho dikgomo di na le bohlokwa bo tibileng ba setso ka ha di le teng dikarolong tse ngata tsa bophelo ba bona ho tloha meetlong ho isa leruong la lelapa. Ka lebaka lena dikgomo di emela lefa le re kopanyang re le Basotho, di boele hape di bontshe seriti le kamano e matla pakeng tsa batho le setso sa bona. Kubo ena e tswela pele ho totobatsa mohopolo wa hore le ha re fapane ka maikutlo kapa ka dibaka tseo re tswang ho tsona re ntho e le nngwe jwalo ka ha polelo ya Basotho e re kaofela re tjhabana sa kgomo. Jwale he dikgomo ha di emele leruo fela empa di emela bonngwe kamano le lefa le re kopanyang re le Basotho. ke ya seroki ntate baba Hai so ha bo dipholo, ha bo dikgomo, ha bo makgomo, ha bo dikgutshwane, hai so ho talana bohlwa, ho talana ho pakantsha kgotso, hai so ha bo diphoofolo tse manaka hlohong, hai so ke mane mo kgotso e renang jwalo ka lesaka la ntate wa ka, hai so ke Lesotho, hai so ke mo borena re bo apereng jwalo ka kobo, hai so Lesotho ke ha bo dikgomo, ke ha bo dipholo, ke ha bo metsi, ke ha bo taemane. Leruo la rona ha se fela dikgomong empa leruo la rona le hona masakeng a bo rona. Basotho knew what wealth meant. They knew that it is the binding of families, the ignition of nations. Basotho knew what wealth meant. They knew very well hore ha o je kgomo, ha o je motho. Basotho knew what wealth meant. That is why they put it in weddings and said, le ha di le pedi, le ha di le tharo, nkela motho. See, Basotho knew what wealth meant. This is why there's no negotiation done without the participation of cows and horses. They knew very well what wealth meant. Sheba, le kgaitsedi ya rona, jwalo ka kgotso e morena Moshweshwe a re sietseng yona ke leruo la rona, re le jere mahetleng a rona jwalo ka ha Lesotho re le jere mahetleng a rona. Wealth is who we are, and wealth is who we will forever be. Legacies to come, wealth is our name. ha re mo shapeleng matsoho di motlara jwale a wa le mo pele matsoho
Yeah. Arwa shapele matsoho. Malepa le wena o ridile the room. Ka mora hore ngwana email o so ikamohetse. Hai. Ke tsere kobo ke. Sir, how are you? Very good. Hey. Ke reng hape ke apele? Yeah, afternoon is afternoon, sir. Very good. So, because we have been asking people in Sesotho, okay, sorry. This one is easy. Do you know Her Majesty, right? Yes. Do you know any of her organizations? Any of? Her organizations. I'm afraid not. You are not? Charity organizations? No, I don't know. You know, I'm looking at you, I thought you are a funder or something, you know? Kanto khwala modimo fela. All right, okay. You know, I thought maybe you would kick that one just easy. Ma'am, you don't know? No. Hey. All right. You do know. But because of Basotho are very kind, this is a family blanket. You know, I gave someone a blanket, and then the next time I was driving past their yard, and then they came running. Hey! And then I reversed. I thought maybe they were going to tell me good news. They said, hey, my cat loves your blanket. Hey, I was so angry. Please don't give it to the cat. Don't give it to the cat, please. It's a family blanket. Thank you. Come again? I'll definitely do that before we leave here. Actually, I'm going to get the pin and then help you. Thank you so much. Hey, my cat loves your blanket, O-ring. Hey. Right, go latelang Pikoko. Pikoko, kobo ena, e theilwe ho ipapisitswe le nonyana e Yo. Yo. Ra. Oh, wait. Leruo. Ntshwareleng a ke re jale sorry ngwana monna a ke re jale sekgowa ha o ka se kopanya le Sesotho ngondo le ntshwarele hle you say with all due respect normally I choose to speak English for a certain period. Now if I mix both, you know, my mind goes. So now I made a mistake because of I was overexcited that at least I didn't, you know, disappoint my mom when I was talking to you. So yeah, ntshwarele ngwaneso ke kopa o tle hle. Eish, ke a leboha. Yo, malume o entse phoso. Hey. Thank you. Bomme le bontate lebitso la ka ke Kgethang Filane ha eso ke rothe. Ke lakatsa ho leboha haholo monyetla ona re fuweng ke Aranda re le bana ba Basotho hore re tle re tsebe ho hore re ke tla re ibe le nako ya boithuto. This opportunity ke tlo e sebedisa dinthong tse ngata haholo. Hona jana before I come here I texted my friends ona ha ona batlang ho schema before I become a millionaire. Like I give you up to tonight la be se le atametse ka pelenyana to say yo before I become a millionaire. I was like, guys ke le fa go tloa hona jena ka mora 12 ke a le khatha. So it's so much ntwena entse etsala haholo maphelong a rona re le bana ba Basotho ba ntse ba le ka hara nako ena hore be re nka menyetla. Hona tjena se ke lebeletse hore ha ke bua jalo ka ke tshwere mic tjena ha ke
batho ba o pedi ba ske ba me le ho kwana ne ke tlo reng ha ngala ke fela ke kopa lope I ke monyetla o motle haholo. I so wish my late father was still here, because hoja ebe ha se ka ena, I wouldn't be who I am today. Ntate wa ka o na toroya. So I took this from him. He told me, now I wanted to do graphic design, but I did not get the opportunity. And just now that you're a designer, you should make sure no opportunity passes. Are we live? Like, le batho ba hae ba ntse ba mpona. Ke batla hore I never thought it would take me this far. So I hope people who are watching out there, ba ske ba tshaba ho try, especially ha ba sena bonnete ba hore na ho tla etsahalang. I just saw the link on Facebook and I was like, no, I'm gonna save, and I was like, I need to save this link, I need to do something. Hanga ba ka tshaba ho try, and when I got a call, I was like, oh no, what is happening here? I had to check my phone again. Oh no, usually this number is from Joburg. What's happening? Okay, the blanket. Correct. Ne ke re fela ha ba ntse ba bona the opportunity tse ding ha re bitse, you just give it a try. Ha follow ba ske ba tshaba ho etsa, ba ske ba tshaba ho fosa, because some of the things o ke ba wa tseba ha ba hona le mo di tla o isa teng. Nako ya motho ha predictable. I never knew hore 2026 e tla fela ke na le kobo e printed I'm going to like give people, hey, this is my blanket. Do you know, you know, I am the designer, this is my blanket. Do you know me? Kaneti ki leboha haholo. I don't have mantswe a mang a tebo a fetangana. Ki thabile haholo. Because my father is not here, I brought my brothers, like, bro, you can come and see this with me, because ntse ke sa kgolwe le nna ka nnete ke leboha haholo bomme le bontate. Ikoko kobo ena anyane fela o ntshwarele ke batlile ko khawata ke batle o ntshwarele. Then don't forget to also tell them hore I'm the first one amongst the YBT hore ko ba ka fuel goa. All right, Pikoko, ha mo pele matsoho. Pikoko kobo ena e theilo ho ipapisitswe le nonyana e bitswang pikoko e tsejwang ka botle ba yona, bokgabane le semelo sa yona. E na le masiba a mebala e kganyang a bontshang ho itshepa le seriti, dintho tsa bohlokwa moetlong wa Basotho. E na le dintlha tse ikgethileng haholo ka mekgahlelo e fapaneng, jwalo ka mahlo ona a bontsha bohlale. Ho na le mebala e fapaneng hodima yona e bontsha tlhaho le naha. Boputswa le botala di bontsha kgotso, botshepehi, kgolo le katleho. Athe gauta e bontsha tlholo le moruo. Moetlong wa Basotho dikobo di bolela ho feta ho futhumatsa, di bontsha ho itseba. Mme kobo ena e tswellisa pele moetlo wa rona o pheta dipale tsa moraorao. Ra Lesedi Basotho Khanya Maruna Her Majesty ga iteboela hlego ba ka pela bona mere ba hao ke a kala hore be ke ema mo o leng teng. Lebitso la ka ke Pitso ke Mofokeng ka Seboko. Mme ha re qala pele re a kae ge tshwetseng
ke le wa Manti wa Khayana Phokeng jaaka pele pitso Manti ke wa tloge jella maoto a makalo ka dinale di akalo kwa bua mamolele ngwane ba khomotsa mpiletsa ngwana mope tshwana makaka sakana le nyane le ikatise di tlola pula ke di tlola monono motho wa magagedi ya maphohole ga go la magadi thapong le bagagetseng ha le molato a go mona le ka o bolela nna ke mo Phokeng wa batlatsi ba futa ba boela sejaneng sa mogadi wa motlalane malematsela malemathite ka moa isa le go ba ske ba iphophoda mojatsa betsa mmuta mantsano le tala motho e motle lona ba makaka le leshano lo tshetse ditsebe le ba khomong gati ya masebotlwana khomo ya tile motšhawana lo utwana la tebetebe ge ke tla ka makgoboletso tse di boele duela ka matswele le ka difuba ngwana bo mme kgodu mma le poko ke nna mo Phokeng molalatsi motho wa masemoro wa mono ya reng ha bona khomo ya motho a itho e ke bele yaka wa tshwana go lo kwane pua mama khabane la ikoloka la ipea go la janjang ka pele lona fadisa kotowe wa mama go konyana thota le totomana le nyala tlatlaneng wa matututu le pudi ngwana phatla ngwana mama mosetsane nna iso go mo a tswa le bosui tswa la motshega banana ba ishebile bona ke tsime mmentu le bothepane ke ga wa maotomane wa mahlaka wa magasane ga setlhome motho wa mamodiei motho wa mahlaba pudi kanokaneng ke ge motho wa mahlaba pudi kanokaneng ke iteboela se ke tlo bua ka hanyenyana ka kobo ya e bitswang Pikoko ke kgethile pina e nngwe e bitswang Motho go ifeletsa hanyenyana hobane jwale ka ha se le utlwile magabane a yona monana ke a gola e ga ha le ntse le tlhokomela mohlomong ba shebele ditshwantsho le tla bona go Pikoko le bona mageneng monana ke tlotla ke seriti empa ha o khutlela morao ka ha go Basotho ba re Pikoko e letsa hoseng pele tsatsi le tšhaba Pikoko e fa batho warning ya hore tsebang hore ho tlo etsahala tjenana tsatsi lenana ho tlo ba hotle kapo ha o tlo ba hotle mme e sale ele nonyana kgoho for lack of a better putting eo Basotho ba sale ba ntse ba e sebedisa mohlomong ho bontsha calmness boikemelo boitshepo perseverance le ho ka tsitlalla maemo ohle ba motho ka ba lona bophelong ke ikokobetsa ntate hanyanyana fela ke o tlo shebana le nna ke re fade ha ke batlo nka nako e ngata ke maoto go ka ditlhabela le sedi motho There is an ancient power in carrying the first DNA of the first humans. That power still lives within the melanin beneath your skin, echoing through time. It is the same force humanity would later come to know as the gods. Moto, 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 dia umamela ubuale mensi madiba usekela hautola ukutsa modimo wa uchakela manyelo ya wabere adula uwekela moto,
Shame. Wow. Yo. Talente mo. Yo. Wave. Ke a o kgalemela. Wave. Why o sheba mothaka o motho. Pinena na, I know the intentions, it's a bad, it's a nice song, o motho. Yalo go ngwana batho motho. Guys, we have got so much talent in this room. So much talent. How I wish hore kaofela ha lona together re ka tshetsana la iphumana ditoro tsa lona kaofela di phethahetse le the superstars of this land. This is international, Chief. Young men, kaofela ha lona guys, please consider yourselves as business and then har pushy. Serel kadile rona rele aranda ger. All right. Motho. Oh, okay, babona me Mantsebo jole ba ipopa. Motho. Banna le banna motho. Kialeboa, nice one. Yo, Mantsebo, when we were actually sitting around going through the designs, then I tend to understand this wakai. You know, some of the designs can need to be high who no understand that one no twin. We say only sober and then give like to show. But look at the outcome. Yeah, no, this is beautiful. Right, Ramahula. I remember unkenze mathateng because of I thought ore ke tseba Sesotho. And then ha ba ngotse lebitso la hao. Ramahula ke re ne man. Mohlomong ke Ramahula ha ona ntwe tjena ka Sesotho man. Hey, we took time actually. Lebitso la le spellwa RAH Mahula. Right? Shale ke re le ka tlongwa la Sesotho ka Sevenda man. Ke a hana mme pale sa go ke Ramahula. Jole le yena she's very kind. O tsaba go aman. Ntwe tse matekwane. Ke le rasta Ramahula. Jalo tsa itle ngolwa tjena. All right, Ramahula. Ke a leboa. The next oh no. Pele ke ya mono no ho Thato. Who's this Thato? By the way, ke batla o fana ka ena hle. Ke na le potso fela e le nngwe. Ke ma ka rabang potso ya ka? Hey, a o sulwena ka go thatafaletswe ke bophelo ka di Dimas. Ke kopa otle. Hey wena. A o siwa di Dimas. Tlo. Ah, you know tlo e otle. Wa bona ke motho wa internet. Ha. You said halibona how bona the link more social media ya Aranda. You went in there, you took advantage, and then here you are today. I'm saying to young people, let's give it a try. Hai bele ka fetwa kibiti. Ba ka fetwa ko wena monna, o tlaile before technology. Ebe o mo ka baka la yona. Le bapala ka menyetla lona. Dumela mme. Dumela ntate. Ne ke testa ke re kutlo re ha o le model C. Ai, hey, bana ba nqakile bana. Di hana re itse mme o celebrate hana le motsa bo mme a di chu. Hana nna ke celebrate le motse kae? Ha bana ke se ke mo kopiletsa fea eje. Fea eje. 50. Wena. Jona we hutwa. O reng? Ke tsena wena. Nna. Na ke monyane. Yes. One gain. Hai, ke tlo botsa still. Okay, ke botsitse potso ya hore na ai re ke go ke ka Sesotho man. Motho e mong o itse o tshaba ho apara kobo. Hobane hona le maele a Sesotho. Hana reng? A buang ka lefu le kobo. Ebo. Hai. Jwale la ho eletsa. Hai, a le tsamaile fa le bua chance a letse.
o re yena o tshaba o apara kobo baneneng go na le lefu le kobo mono no maile o a reng lefu le qoleng ya kobo halala ai o e otlile tšang gono atšhi go na le nkgono a go eleditseng mane atšhi hai o thola ngwana batho a nyalwa ga go nna ngwana ka ga o motle ga ba tsebe o bona le bana ba bahlano le tšena ke mae o botsitseng atšhi le lona right now we are going to the last one hey ya ba fihla qetello the last one is maqhubu Dumela motswalle, ke a tshepa o ntse o phela hantle. Paleng ya kajeno ga tlo bua ka kobo, empa e seng kobo fela. Ga tlo bua ka pale ya mamello, matla le leeto la bophelo leo bohle re le tsamaileng ka dinako tse fapaneng. Kobo ena e bitswa maqhubu. Lebitso lena le haufi le pelo ya ka hobane le susumeditswe ke sebini se seholo hae kwano e leng Wave Rider. Le go hopotsa hore o sa tsotelle hore na maqhubu a bophelo a tla a le makae. Motho e mong le e mong o na le matla a ho fetola bophelo ba hae. Ke ka hona maqhubu e seng kobo fela. maqhubu Wave Ako helena ke morate tu helena ke mo fele rato ako tu helena ke morate tu helena ke mo fele rato ai chechambo ai chechambo ako bida ka fe ako tu helena ke morate tu helena ke mo fele rato ako tu helena ke morate tu helena ke mo fele rato ako tu helena chavanda kubata ruko ako tu helena chavanda ke mo fele rato ne ba sabone ba tsere dai mane ba motho hela ne ba sabone ba tsere dai mane ba motho hela ako tu helena chavanda ako tu helena chavanda ke mo fele rato ayo utabo futane ke morata le jwalo ke mo filele rato ke sena le jwalo a kena sekolo ke morata le jwalo le nna ke le tjena o santsa kgamisa dipalo marema ke diamane asari kwa mosari ke mofumane ke batla bo malome ba tepolane o bakgadi ba shabe meriri e tare amo ntlohelle nna ke morate ntlohelle ke mo fele ako ntlohelle nna ke morate ntlohelle mo fele rato ako ntlohelle ntebanna ako ntlohelle ntebanna ke mo fele rato ne ba sabone ba tsere tae mane ba motlohela ne ba sabone ba tsere tae mane ba motlohela ako ntlohelle ntebanna aga kaofela ako ntlohelle ntebanna ke mo fele rato la bonalo la tala mo kobelo le tsa diphala ngwana ka maqhubu ke ntse ke re re fete ba tsa magato di thata nnete Dumelang. Ke a leboha. Ke qale pele ke dumedise batho ba baholo, ke dumedise le thaka tsaka, ke o dumedise le wena mme. Nna ka lebitswa ke Thato Fane ke Modupe, ha eso ke Morija Makgwarane mane. Empa tjhe batjha
ba mpitsa Wave Rider mme le matšhaba-tšhaba sa mpitsa ka lona bitso leno. Ha ke na taba tse ngata haholo a tseba nna ke motle ka pineng. Hey, puo mona na ke batla ke fokola. Empa ha ne ke kgona ne nka bua ntse ke bina. Ke rata hore ke lebohe tshehetso yohle ke dulang ke e thola hara sedikwadikwa sena sa mmino hobane ke nahana hore hoja e ne se ka yona taba eo ya tshehetso e ka be le go tsatsi lena ha ke mona ebile ha ke na kobo, mme ha ke motho a kile a tloa rata ho designer kapo nkare mohlomong jwalo ka bana beso ba bang ba tloang le design hole. Nna ke motho a ngolang dipina, ke motho a toroyang. Empa ke lakatsa ho ke monyetla ona ke lebohe Ntate Palo haholo hobane ke yena la nsusumeletsa hore ke etse taba enana e tjena, hobane a hlokometse hore ke motho a ratang setso sa heso ebile ke a se boulela, mme ke leka ka hohle hore pineng mona ke dule ke bina ka Sesotho sa heso ebile ke ruta matjhaba-tjhaba ka Sesotho through the songs. And o la nkatamela a mpontsha bohlale le molemo wa hore mohlomong ka ba le kobo e tla ga ntse ke ya matjhabe-tjhabeng mona na ke ntse ke ba binela ntle le pina ho be le ho nka ba siang ka hona, mme ke le ka nka qeto ena hore atjhe a go le nna ke nke monyetla ona ka nnete ko fuwang ke Aranda hore ke design le nna ke bona hore na nka etsang ka nnete ke itikile e tlwetse le ka batho. Mme ka ho ke le ba holo ke gore ke lakatsa hore ke qetele ka mantswe a reng batswadi ba rona re kopa le re supportang bana ba lona. Hangata re ka ba le ditoro empa ha o sena support ho tloa ka tlung ha ona moo ka ba yang teng. Ke re support e tloang ka tlung e matla haholo hobane le ka ntle ka kwana batho ba ka o nyedisa ba etsa eng, empa o tla o tswa ka tlung ke na le matla, mme ka ho ke a leboha. Hao kapa ha ka ra ha o ka bina bobedi wa re charger kapa lona le reng ke ngwana lona mme o re a se nna mme a bina efeng mme o a bina efeng re tshepile wena mme ga go bina re tshe mme o no re fe mme ho thwe e ngwe le ngwe fela he nna kutlwe ka go tshepile ke Mosotho jwale le a bona o bina ya mme o bina e batlwang ke mme ke tshepile wena ntshwarele kopa re etse re tshepile wena o tlo e fumana ka foldereng ka mono e ngotsweng performance, mme ke a tshepa gore le tlo nthusa ho e bina hobane le nkopile a ke re mme ke se ka e bina ke le mo ke tlo challenge ha ke a patalwa tsatsi ene ke sa tlela ho tlo bina nna bona ha re etsa butaka le kabina ha re tiro feta mo au harari ke batla re bina hantle ho feta moo.
Wow, okay.
mme Masenate mme tsa bogaba tsa bomme tse ngata la ntho e batlang mme wa rona mme Masenate o na le kobo ya hao ya birthday mara ya pere ke somebody mo nka se re mme a eme Majuju ya ke kopa mme ke kopa otle wena wa pere kobo ya mme mong ke ana pere kobo ya mme tlongo le hlo stage la le ntho hao mme ho tle mme mo la le ntho hao mme ke kopa otle wena go ntho a itswile o ya tere jana ka peke taue a o etse wa YBD ya le ka ha nna le mme a re sa le YBD a re sa le Y a go thwe ke yang ya le ke ODB ke kopa ke le fetoe fela batho ba bone ko ba mme ya birthday ya 50th ke ya e bona agere la e bona nice one ga le bo mme le ka theo jwale he yinana kapo ha una video nyana mo ya mme ya o bua ka go ba kapo go le suka ntle rona ne ke nana mhlomola le video nyana e tshogwe ko ba mme dintle botlotle ntwana tse di fela se ke ntse a dire jwale mme le bona go bentle le bitso la go bena ke Thebeyana Nabulela Thebeyana Nabulela a o be le tseba pale ya Masilo le Masilonyane ke pale ya Masilo re tseba ka Masilo le Masilonyane fela ha re tsebe ka Thakane ngwana le Masilo a ile na tswa sehlabelo ya ba o kena hara mathata ho ba ile batlela ngwana bo Thebeyana Nabulela so go bena le susumediswe ke batho ba selfless batho ba na be le re ha re bue ka bona fela ka mehla le matsatsi ke bona ba tswang ba intsha sehlabelo ho etsetsa batho ba bang hantle ke batho ba na ba pilotse ntse jwalo tse fanang ha ile le bona mona o na le Thebe le Lerumo tshwara Thebe le mogale go thodi tshaba sene ke sena se o se shebile ge le banna ba Basotho ge le ka hore ge tiwe rene le setso ha ile bona na le kroni yana ke na masiwa mona e huduma Thebe ke a botlotle ke a borena we might not be in the blood but rona ba bantu marena whether you like it or not we are leaders and we are server every day so Thebeyana Nabulela ke yona ntho jwale ko yena ke kuba ka le nna 50th but I'm not saying go no 50 so I'm just saying gore le nna ke aka ya 50 years ke Thebeyana Nabulela jwale o soka nna wena tshi ya mme ha ina le bitso bitso fela mme ha o fihla mana go ke ya mme le bona dintse ba ya pa ba mme khala bona tse butse na dintle ke tsa bomme jwale le tse gore ka nnete ha ke so le picture le mme ke mo ya ta le se ke ikopela picture ya ke tla ho wena mme ka nnete gempe ba nna le skela la mfeila hlemana mo tla o tla hammo re se le o se ke 100 a go mo le ba beditse klipa ha ke a le ke picture isin thu mhlemana ao banna modimo alright fresh up haro be le legolo matsoho a nne ke legolo ha go batla le mehle o santse o le mona bana ba hao
o ka mothola ngantse a nthusa ke kopa nthusa bana ba hao mme ba itse ke nkele mofao mme o itse go tla le mofao wa le metse mashome a mabedi a metso mehlano re a leboa hello Aranda le apara ka nnete ke tsena mme ash ha ke ba emetse yes please come Balisa Leon Kerry please wow it might look small, it might look small, but you never know. If you get Kia Ferrari, you never know. No, it's not driver. I'm not so driver, I'm not school. You know, that's it. Right. Wow. Oh. I'll tell you ha ba tlo hlodia difoto tsa mme re a leboa ha re opeleng mme matsoho re ne re mo kopele hore modimo a re bolokele yena le lemong tse ding tse tlang tse ngata ne re be le yena re a leboa bomme le bontate re fihlile pheletsong ya mosebetsi wa rona mme re a leboa hle ke nana hore re ntse hantle ausi o kae tlamehile a tlo performa jwale o ko re kwalle he ka pina hao ya qetela re tsebe hore re a roane ntse re utlwane jwale se ke tla le etsa hore na re a roana re fihla kae jwale he ke mane mo maemo a sebetsang mona a ke ba re lekaneng ha re meno ke batla o tlo hlodile pele ke mane mo re sebetsang ka maemo right 1 2 1 2 1 okay 2 1 2 Nikina na go leletsa intro fela kona tlo dina but le tshwantse le ithuto gore tholo ke morena ke re hele ha o le thata
hilele haole tata sotole tibakatolo haole tata sotole tibakatolo haole tata hilele haole tata hilele haole ke qala ho bona bazalwana ba laoleang ba selampe bana pina tsa batho ba di arabile ba batla tsa bona fela ka nnete mme tshwantshwarele fela ke mokgwa bona re a le bana baka ha re ba pele matsoho mme o tsebe hore ne ko qekisa ke bina pina ena ke kopa bana baka ba di designer ha se mang le mang ba last year ke bane mane neng ba babedi bane neng ine le ba previous one ba ile ba le monyetla wa hore ba ke banke setshwantsho le mme ke nana hore le lona ka mogotshwana fela jwale banna ho bane ne le tlatla ka le ape go tsa lona ke tlo lefa ke a le kadima ha le qeta nka picture le di khutlise ra utlwana ke kopa e mo le mo batlong ka hae mona re tlo nka picture le mme mona ha se mang le mang hore ka nnete le ka nka di picture le mme jwalo fela ge bone gona hlile le tseba ho di apara yang mene ha o keng ya ke ehe ya ai di teng di ko mona tloka mona mongaka malepa go kenya music mono le batla mme yola ba tene ya re senya nako Pokello ya boqapi ba batjha ba Basotho ke leano la le tshebetsong ho tshehetsa le ho fa batjha monyetla wa ho bontsha bokgoni boqapi le ditalenta tsa bona. Moralo ona
Okay, au le lona le sa qeta jwale di camera ne ke kopa re etse one on one from lona Jenny move this side ebe mele memula then just like that one on one. Yes. Hey. Next. Guys, remember we are still live, so yeah, I'm seeing a lot of you, but it's fine. Do what you do. But I'm just saying so that people at home knows why am I saying that we are live while you are there. Announcements. Yeah. Hey. Yeah. One motho a sa ikentse sono a tla ka kobe fedile fela o ntse mona motho no la tšhelete. A sa tla ka kobe fedile o sa ditse pela mme a lekgoa. Hanete, you see, hey, I've been around. Kobe o ntse ka bomo. Kerry, that blanket is deliberate. No, it's deliberate. Yeah, no, it's a scam. No, it's a scam, that one. No. Guys, bring back my blankets, please. I know these two only, they're the only ones who brought their own blankets. It's a right. Okay. Ladies and gentlemen, thank you so much for attending this. I know there's so many things that we could have been doing, but you chose to be with us here. Let's hope that 2 years to come, it will be bigger than this. We allow everyone, even if you are young at heart, please, my brother, the ODB is your name. Actually, can we do the ODB? Old Basotho design. Yes. Because of it has been young. So can we do that? Hey, ladies and gentlemen, thank you so much for those who have the white vouchers. They can go to the restaurant. Kimana mokitse maemo a sa rarwanya he mona. Ari ke se ke batho ba patetseng. Maemo a sa re thank you so much. Drive safe till next time. Basana the voucher. Banal the voucher will do our buys while we are eating. I'm not going there. I'm going home.
So, yes, those who have the vouchers, obviously now it's the families and the designers. Can you go and then have fun there by the restaurant? We'll see you when you're done, because I don't have a voucher myself. But hey, re ikokobeditse. Yeah. Kubo Fever. Hunale, this young people from this beautiful land. Can you explain yourself? What is Kubo Fever, and then encourage them to come? I will come definitely. I'm here to represent Diamani, which is a creative platform dedicated to building lifestyle experiences through fashion, music, and contemporary Basotho. So we have an event which is happening next month on the 2nd. Event Ibitoa, Kobo Fever, Kopa Kaufela, Little Lipanahate. It's a blanket inspired event. Kopa Haletla, Little Laperikobo, Galebo. Okay, I'm sorry. The ticket is from Ticket Box, Kappa, Pick and Pay, Print Corpo, or CPay. Give $50. House at Lao, we rekile about Lereka from the gate, Itloba, 70 rand. Thank you. Okay, I'm sorry. Okay. Lay Cook House is Peladaram Link, opposite Agri College. Thank you. Sometimes you have to sacrifice for the swag. Yeah, definitely. Ladies and gentlemen, thank you so much. We support them. I'll be there, my brother. Definitely. Guys, can we also come up with classics? If you have, I say, how long 40 above to 50? Please come through with it, because that's the theme. I saw it. Re leboang bo mme le bontate re leboile haholo hlele ka moso mme ha ke tsebe mme Mantsebo ha o binwe le twakere mme Pina Chaba. Okay, kupa we bin are le anyatsa Lesotho fatshe la bontata rona le tle ke lona ke mo re hlaile re hodi re a le rata Modi mo ako boloke Lesotho o fedise dintwa o fasilena la bontata rona le bele khotso Khozo Kiri Kosisikeleli. Okay. Thank you so much, good people. It was nice being with you. Hey, Makubika Rokarensa Ape Munaka. Hey, Kitsepile wena man. Kitsepile wena.
re clear hore mme a kgone ho tswa bana beso a ke re clear monyako mono mme a kgone ho tswa hantle ke a kopa hle ke a le kopa ke bone hore se mati o teng mona ke mmonetseng nna le lady